Il était une fois un pauvre meunier qui avait 3 fils. À sa mort, il ne leur laissa qu'un bien maigre héritage. L'aîné reçut le moulin, le second eut l'âne, tandis que le cadet hérita d'un chat et de 3 écus. « Que faire d'un chat et de 3 écus ?» gémit le cadet. « Maître, cesse de te plaindre. Trouve-moi de beaux vêtements et une paire de bottes, » lui dit le chat. Le jeune homme savait que son chat était très rusé, et il lui procura tout ce qu'il demandait. Ainsi vêtu, le matou prit un grand sac et alla attraper quelques lapins bien gras. Le chat botté se présenta au roi du pays. « Voici un présent de la part de mon maître, le marquis de Carabas, » lui dit-il. Le roi, fin gastronome, était ravi. Et le chat revint chaque jour avec des lièvres, des perdrix ou des faisans. « Un tel maître, j'aimerais le connaître, » dit un jour le roi. Un matin, sachant que le carrosse du roi passerait près de la rivière, il y emmena son maître, lui demanda de se déshabiller et de se jeter à l'eau. « Au secours! Le marquis de Carabas se noie !» cria le chat. Et le roi ordonna à ses gardes de le secourir. Tandis que le chat expliquait au roi que des brigands avaient dérobé les vêtements de son maître, le marquis se présenta à la douce fille du roi. « Princesse, ne vous méprenez pas. Je n'ai pas l'habitude de me présenter si peu vêtue aux demoiselles que je rencontre. »« Achevons ensemble cette promenade, marquis, » dit le roi. Entre-temps, le chat, ravi de voir que tout se réalisait comme il le voulait, partit à la rencontre de paysans qui fauchaient leurs champs. « Braves gens !» cria-t-il. « Le roi passera bientôt par ici. S'il vous pose des questions, dites-lui que toutes ces terres appartiennent au marquis de Carabas. Sinon, je vous ferai donner des coups de bâton. » Le chat parcourut ainsi toute la contrée, répétant à chacun les mêmes mots. Soudain, sur une colline, il vit un superbe château. 2 jeunes fermiers lui expliquèrent qu'il appartenait à un ogre très cruel. « Dorénavant, les menaça le chat, vous direz que ce château appartient au marquis de Carabas. Quant à cet ogre, je m'en charge, pensa-t-il. Le chat botté frappa à la porte. Un valet le conduisit auprès de l'ogre. Celui-ci était très grand et très gros. « Votre Altesse, c'est un honneur pour moi de rencontrer un seigneur tel que vous, » fit le chat avec une ample révérence. L'ogre, amusé par tant d'audace, l'écouta. « On raconte, » ajouta le chat, « que vous êtes magicien. »« On t'a dit vrai, » le chat. « Je peux me transformer en tout ce que je veux. » Un rugissement puissant fit alors trembler les murs. L'ogre venait de se transformer en lion. « C'est formidable !» fit le chat, une fois remis de sa frayeur. « On m'a assuré également que vous pouviez prendre la forme d'un tout petit animal. Une souris, par exemple, » reprit le chat. « Mais cela me paraît impossible. »« Impossible !» hurla l'ogre. « Alors, ouvre grand les yeux !» Et à l'instant, il se transforma en souris. Le chat, vif comme l'éclair, bondit sur la souris et la croqua. Pendant sa promenade, le roi aperçut soudain, lui aussi, ce magnifique château. « Halte, cocher! J'ai une question à poser à ces 2 fermiers. Messieurs, à qui appartient ce château sur la colline ? » « Au marquis de Carabas, » répondirent-ils en chœur. « Marquis, voilà une bien belle demeure, » dit le roi ébahi.
Je me réjouis de la visiter. » Et il ordonna à son cocher de prendre l'allée qui menait au château. Le marquis prit la main de la princesse et la guida vers la salle des fêtes. Là, des plats chargés de mets, les plus variés, garnissaient les tables. « Sire, prenez place, dit le chat. » Pendant que le roi se régalait, le marquis et la princesse échangeaient des mots doux, car ils étaient tombés amoureux l'un de l'autre. Le roi, qui avait remarqué cette idylle, déclara : « Marquis, je vois que votre cœur appartient déjà à ma fille. Mariez-vous dès demain. Je vous donne ma bénédiction. » Voilà ce qui peut vous arriver si vous rencontrez un matou aussi rusé que moi, conclut le chat. Vous ferez fortune et vous serez heureux. À présent, je suis un grand seigneur et je ne passe plus mon temps à chasser les souris.